Nyob zoo kwv tij Hmoob sawv daws na, txoj kev nej pom ntawm no yog txoj kev mus pem lawv lub moos Vees Khos na yom. Yog ib txoj kev uas mus tau kho siab thiab zoo tshaj plaws na nyob rau lub teb chaws no. Npas nyas kas tas yog tias roob hav zoo heev, tiaj tus thiab muaj cov ntxhais Hmoob coob coob zoo nkauj ntxim hlub ntau xeem tshaj plaws. Yog leej twg phooj ywg twg tsis tau pom los yeej meem npaj siab tuaj mus saib tau na. Txoj kev no na, txoj kev uas nej pom no na, lub sij hawm no nyob rau peb tab tom yuav tuaj mus rau puag pem lawv lub moos Vees Khos na. Lub moos Vees Khos no nyob rau sab kheem Npub Lis Kham Xais, nyob rau sab qab teb puab rau sab ciam teb Nyab Laj ntawm no lawm. Yog nej tau tuaj mus saib no, yog leej twg tau pom no los npaj siab tuaj mus saib rau lub xyoo tshiab, tuaj mus saib lawv cov ntxhais no peb caug lom zem heev na nyob rau lub zos no. Muaj peb Hmoob coob leej, coob mloog los yog Hmoob, nom tswv los yog Hmoob coob leej coob tus. Vam thiab cia siab hais tias yog nej pom li lub zos ntawm no na, seb mas nej saib seb lub caij no twb tsis yog caij ntuj no los huab cua mas zoo tshaj plaws, puag pem tej hauv hav pem mas huab cua pom huab nti xwb na. Kwv tij nej kho siab tshaj plaws li na. No tseem tsis tau kho siab npaum cas, ib me pliag saum no mas nej yuav pom qhov chaw kho siab tshaj no. Kab no tab tom nce toj kiag rau saum lub roob saum no, txog saum lub roob saum no ces ntsia pom rau ob sab ces kho siab zim xwb tsis hais. Yog tias nej tuaj pem no lawm ntsib tej tug hluas nkauj ntxim siab ntshe yuav tsis xav rov qab los mus tsev lawm na. Ntawm no yog ib tug kev uas pas tas qhauj nej pom txoj kev yuav mus Vees Khos na yom. Muaj tej roob tej hav siab siab raws li nej pom no, tej pob tsuas, qab zeb. Tej no mas muaj tej lub qhov tsua zoo, yog tuaj mus rau sab teb chaws no tham tau tej tug hluas nkauj mom ntxim hlub, sib tham haum siab mas coj tuaj mus ua si mas lom zem thiab. Zoo nkaus nej pom na, tej roob tej hav tej pob zeb pob tsuas no, muaj tej qhov zeb zoo coj hluas nkauj tuaj mus ncig ua si mus thoob thiaj na. Tsis tau muaj Hmoob coob tuaj nyob ntawm lub zos no na, muaj ob peb yim raws li nej pom no xwb na. Kev tiaj tus ces zoo tiaj tus tshaj plaws lawm nyob teb chaws no na.